Ensemogete y'abamenyi kurwa kitutu cha Chenuthi meye kaunti ya Kisii niko bano baruro kubolia kwabo gochiase omwanasiasa Julius Abuga Araka na kumubolia weso kyakoba egati y'abali bosi barachikorwanirira ekerogo ky'obujumbe asobochoryo bonene boli bosyo kwa no mubasolero ime ya kyomunja imeye wadi ya marani niko bamentana gotebabuna okugani nkoraroro kugutwara abarai babegete amagani y'abanainchi litangani na mono asama tuku alibosio Daniel Onteri na robotiru asobekira bosio bobochorio banene bole bosio chinga kyamaberera age siasa agenderete gukina abamenyi kurasi chinsemo ao kurogusie niko boigo bagendete kureberengerere byabo igoro yegati ya Moncherio asoborai nabo bongoiga negati y'abamenyi kurakyo moncha marani na sinzi abo bamoiro koboko mwana siasa Julius Abuga Araka akumuboria wesokia kukinania enyameni na balia bamereta mate kiroge kiga kibojumbe ase bunge ya kitutu cha Chenuthi omumuro yobeiro gokonya abandu baitu nsaiga nonya takoretiki no etalinka igagocha kento kukiabeire goikango ikara bandang bono buna tuwa murigereiri twarorire nga yari gukikoba buya yo yarenge konyarekana elinda nyare gosoa ase kenyanyire kya kyobujumbe bono gya kitutu noti chaje elinde asororo aje gokonya abantu baito bale busho okwana chinga kecho niko bamoteba kubo murai bumukya no beire kagokori buya kurwa samatuka magega chinga kyalinge asoborai boigo okwebwaterene kwaye asemirobelio ao yogosukia abamenyi bensemeyo ochase birengo binde negatie chisababu baganiretie eso kikendabu abugo ye tabia ye twajerorira matuka mange munanjo yongo kwana na konye to mwana mumrumi to sirete litore tieli 380 igatemete chuna chini paka tukamurusyo twachangite ko tukarasanto igetino neruga misini igesobwe ngetabia ye twararoriro rwagachire chinyumba wagacheira abantu mabati awo tomira abantu bagacheirwe esobwe nge otoroche ngana baisaine esobogambya arachi kogamba ekiagera twarorire kyorokereri kyaje burungi naende bonege ntagocha gokora aburuke sabantu bagambe nabantu kabisa chikona chionse esibuge tutu cha Chenuthi egere tumubwatisie muna toimogete tokobwatisia mumuro ito matiangi okogenda nera agende boigo togotebia so wacha kwa inchwa baba inchwa de bakora physically toyori chinchi ga seta umwana uyu itae onyigu wonando mbwatande ntume ngane gochaga nando bakondro kwana wa myaka yeto isaine to kwabantu egento ke yes kyaba yes yo muntu Julius Araka do muntu muya naende orakorire biria arakorire sokonya chikanisa na gokonya bantu bake bakenyone sama tangari orabekire okoboko igorinde nare gotebanga asari akorire nyone bibiria otanga birigwa akorire no akanukuringana no okora kwao ncho nare gotanga gasokire tigatomo amaguru neranyore kirugike neragendere gotokonya ikiagera rendo omuntu naende karanga tebwene titumwange akorira yaramaya tiganere tomokorera yaramaya ikiagera nere bworo kirio buya ikiagera omuntu koro kirio buya igorere na baisaine ikiagera obuya na buto tagete asense mwende niko bakwanira owasemeri kwabo asomos Karaka barira gocha kumubwatesia asisiasa asamatuka bosyo egento kene nagani ngonya arako gochigosobo gambi naende ngochigosoare gochichoto tangasira ngakini ngachorete mwana gete twamoire gasi umwana gete twamoire gasi ntoko ungama amabaga gatangasire igaiga mwana tayonya korikwa ingabono nara yito tebererete nkorobaterega tasene kyagetembe elitarane ngoro ko Daniel Onteri